Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali, PKB, mawali ngibur krama miwah wisatawan. Ring warsané mangkin, Festival Budaya Ageng ring Bali inucap sampun mabukti sida ngedautin manah yutaan kramané sané rauh. Kadulurin antuk ngamargiang pet aya saking duta samian kabupatén miwah kota sajebag Bali, PKB warsané mangkin sampun resmi kabungkah, ngunggang patitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, Jiwa Paripurna. Acara inucap mamargi salami abulan, ngawit 13 Juni kantos 11 Juli sané jagi rauh. Daweg rahina kapertama kabungkah, Taman Budaya Art Center Denpasar langsung kakosekin kramané, ngawit saking anak-anak, yowanané, kantos yayah rena. Hiburan rakyat taler ngrajeg kamargiang olih Pemerintah Provinsi Bali, nglintangin Dinas Kebudayaan, dados panyawis majeng krama sané madué arsa antuk ngaksiang pentas budaya ring tengahing modernisasi. Inggihan genah sané setata kakosekin pangunjung, inggih punika panggung pertunjukan sané dados panggung seni, utamanyané ring panggung terbuka Ardha Candra sané nyuguhang pagelaran kolosal. Harapan kami, PKB tetap semarak, dikunjungi oleh banyak penonton, masyarakat, apalagi nanti tahun ini kan kita akan menampilkan lebih dari 25.000 seniman. 25.000 seniman. Ya, betul. Tidak saja dari Bali, tetapi juga dari luar daerah Bali. Anda akan menyaksikan dari Jawa, dari Kalimantan, dari Cirebon. Ini semuanya akan tampil, dan juga dari luar negeri. Ya. Karena di dalamnya ada BWCC, ya, Bali World Culture Celebration. Ya. Dari Korea, dari Taipei, dari Cina, dari Jepang, dari India. Ya, saya rasa agak semarak. Mari kita kunjungi bersama. Karena PKB itu kan merupakan wadah, siap, untuk pelestarian dan pengembangan seni dan budaya Bali. Siap. Raris ring ungkur Art Center, sampun kasiagayang stand makanan miwah minuman sané setata ramé karereh kramané, utamanyané ring galah wengi miwah panguntat wuku, ngawit saking kuliner tradisional kantos sanganan viral akéh karereh yowanané. Majeng yayah rena sané taler makta anak alitipun, ring genah ungkur kasiagayang wahana permainan. PKB puniki mamargi nepet ring masan liburan sekolah sané taler anggén galah nglimbakang panguruhan budaya sané interaktif majeng yowanané. Saking Denpasar, Ari Wiratmaja, nguningayang.